Kaso aki i pa Fundashon SIKI tambe ku ta para pa derechonan di pashènt, nos ta boga pa mehorashon di e posishon i e derechonan di pashènt. Esaki ta un kaso sumamente lamentabel, pero tambe e ta un ehèmpel pasobra tin hopi mas hende ta pasando den esaki, ta eksperensiá ora ku, laga mi bisa den términonan simpel, ora ku AZV ta paga pa un aparato médiko, e pashènt tin pleno konfiansa tur kos ta bai bon, anto na e momento ku el a wòrdu entregá ta bai hasi uso di dje, kiko ta e resultado? E aparato ta defektuoso, e tin defekto, e no ta traha bon. Òf ta usá di otro hende. Òf otro, korekto, e no ta funshoná manera e mester funshoná. Kiko esei kier men? Ku un dado momento si un persona ta dependé di esaki, por ehèmpel pa kana, anto e aparato no ta funshoná, e ora outomátikamente e no haya e yudansa nesesario. Kiko ta e resultado awo? AZV tin e posishon ku e ta paga pa e aparato, e ta laga busk'é, e ta laga entreg'é, anto einan ta laba man manera Poncio Pilato. Ta bisa, No, m'a kumpli kaba, nos no ta hasi nada mas. Anto einan ta unda ku Fundashon Siki ta bisa ku no, esaki no ta kuadra. Pasobra AZV tin no solamente un deber moral, pero e tin un deber legal tambe di parti di derechonan sivil i di bon gobernashon pa bisa wara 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 un momento. AZV ta basikamente e guardian, pa mi bisa es una porta ku ta bisa ken ta haya kuido ken no, ta paga p'e. Anto una bes un hende paga pa un otro hende, esei no ta un posishon neutral mas. I den momento el a asumí responsabilidat i pió un departamento di gobièrnu ku ta mará na tur e prinsipionan di bon gobernashon, ta bisa wara wara mi mi no por laga e pashènt desampará. Mi mester hasi algu un tiki mas pa bisa ki e aparato no ta funshonando bon, laga mi buska un otro pa remplas'é pa e persona por ehèmpel por kana. I un dado momento bo por bisa ku e AZV no ta keda te einan, pero e ta bisa oke mi ta bai reklamá e importador òf e fabrikante, esun ku a regel e aparato i e no ta keda te einan. AZV tin e e ban bisa outorisashon pa reklamá e ora e plaka bèk ku e ora e ta protehá e pashènt i e ta protehá e fondo di AZV pasobra ku e e aparato tabata defektuoso. Kimen tin amplio manera ku AZV tòg ta protehá e pashènt i protehá e fondo i asina tòg tur hende ta haya e kuido ku nan meresé. Ami ta boga komo presidente di Fundashon Siki pa AZV traha un brùg. Kiko e brùg ei ta? Simpelmente sin mester kambia lei, sin mester bin ku nada otro, introdusí un maneho di entregá keho direktamente na AZV pa tur aparato médiko. Ami lo bisa asta por ampli'é pa remedi i asta e pakete ku AZV ta brinda konforme lei di AZV. Anto e ta un simpel avir. Ami lo bisa ku e ta asina simpel, mi por regalá AZV mes, no, esaki ta djis un ehèmpel, un avir bo por traha den un dia i listo, e brùg ta kla.